welcome back guys. Si Pak Rambo yang ni sa sisiente level 5 kala poi gagil te congrats se baro ki sngurit arke mo ki humble arke ki parlok pas ngurit cengi Pak Rambo te hoj ini attack sa mentai poi bendong kasi to kublis bun ya pi baro ki gil member cengi Pak Rambo te na bentar gitu ki baong ko adgil ba ngala ngapan map na ba ya pi kuparlok bas ngutanad si Pak Rambo ngamla ban atlut namar pilayu i pe yang nemo kalau adap san pesan ngutek namar mensyang kalau su expand ngalapan he hidaka diamond arspa teli te menta kam long shu ban at yanu te kumang ong hinga nomla ban kik yanu kini baro ki membar ki longkum ki para ki henmen wei be pil arung hang ninga nom kik shu lan nuru hen tang la da pil complete game shu ya ka system kum tu ta hot ngak lemban sing hap kik la ni kisan banai kan ti kum tu hap kik reida dadai ba pli game ban man kapor ngam nomla ban kik piter tekan mau baku perlu ingin nomla ban kik gini ki badan ni te wadam sengi te ngan sa kat bangala ki dai baki mingas atu ni pat la da game don bami pat lawan nam sengi ku parlok be bat ku parlok bas ngurit jong Pak Rambo nomla asyu ban kik yenu lang ni po grup nomor kini kisah kita long syakum ki pardo paras nambat ki long sya kita henmen ki para bagi kita ki tidba bagi kersan om dai tang kini rei pisyaru baro ki bapak ya video kublish pun ya kan sim bak lu jong people I men sim lang yang abangan tur sya prang ban mang ya cakmat ki kam ki bangaya rab ban hikai kumno ki trekam bat kumno ki ya kini ki te kublish pun ya ki jingla bah jong pi batu blish sya trai kan rap udang tek karhai jing im jong pi wei bapak ya kan video badung Aisyah kata kalat kalenti ban yo jayo juri mi pai dan klan pai men para dangi yedon gamet ka bukoy bakya te kublish bun yang sa sisin te dai bakal long kumnom nurungan sa update pi sepang kan gil jonga bat ke gil jonga kerteng kumbang ong hi ka hambal arki ka mut snuri rika site nang ni po gil kat bala kat bae kum ngai lidar bat ngai persang hi ban wara ka jing snurit ka jing ya snutu jing mut apreng kasi kenang banginum ya pajak pra balon banginum ya kenat lah ni ngin ya don ka mesim ngomeng para kasimo te dai bangala ngahot nyang sa penhe kene gil ringam tarai bangala ban penhe biang nakasan pusan I mean san pusan ngut te nga dai badan bami te nga sa update episya tentang kini ki kentin kublish bun kublish jarngu sa kan mau badang ya follow da pimla ban follow mlelera te da pidon kam kini pila ban teksi barambung kat bangala libor berit ngan sa persang reply ya kama mentah kublish bun kublish jarngu ngasa kan do ki pat ki video kublish bun